Porsyon kan dating Balatas dump site kan Naga City nasulo. Mga residente na harani sa lugar day malikayan na mahadit huli sa presensya kan mga kemikal sa dating basurahan. Yan asin iba pang detalye aramunta sa report ni Chris Novelo. Marikas na naglakop ang kalayong nagbungkara sa porsyon na inikan dating sanitary landfill kan siyudad ni Naga sa barangay Balatas, Kasubanggi. Tulos man na nag-respond ang kabuhan kan BFP Naga sa lugar. Alagad sa ngunyan, padlagos pang pigaaram kung ano ang pigikanan kan kalayo. Karani kasi sa sa gilid, tapos baka kung may nagdumata, may mga nagsakat man dyan na tao, baka may nagsisigarilyo, naapunan. Kasubagong aga, liwat na nagbuelta sa lugar ang BFP, makalis makaresibin ng report na igapang nanutaran na nag-aaso sa lugar. Huli sa insidente, na imali kayang mahandal kan mga residente na nakaistarharan ni sa dating sanitary landfill kan syudad. Apwera kaya sa nangyaring kasulo, yaon man ang presensya kan mga chemical gas, siring kan methane na pwede magsabog asin magdaranin peligro. Yung po, grabe po ang kahaditan mi kayan. Tauras po na yung masulo, apektado po gabo. Siguraduhon po na dahil makalaog si kalayo sa irarum kan si tambak. Sigurado po na mag-i-ignite po ito na makausa po ning halawig na pagsulo-sulo duman sa palibot. Mas napapahiguton kan Solid Waste Management Office ang pagbabantay sa dating sanitary landfill kan syudad, nganing malikay na ang mga siring na insidente. Taong 2019, kan dagos nang ipasarado ang dating basurahan kan syudad, uli kan haloy ng reklamong mabatang parong gikan digdi. Kay Banan si Jovel Ubiso, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.